Roha i pangurupion na nilehonmuna i tu hami. Asa dohonon nami hata mauliate nami di hamu. Asa dohonon nami songon hata na tua, tu sanggar mamporik, tu lombang masatua. Sinur ma pinahanmuna gabe na niula, horos ma nang hita jolma. Mauliate ma raja nami, mauliate ma. Olo, ate adong dope na laho pasahathon pangurupion tu hami hasuhuton. Ate adong dope. Ro ma hamu, ate adong dope. Hulahula pe boi do manang tulang Manurung i. Rade do manjalo. Tidak ada masa terlambat. Masih ada waktu. Sampai jam 4. Masih ada waktu. Mauliate ma angka di hamu raja nami. Karena marholong ni roha na mangurupi hami. Jadi, Iya. Jadi, ala marsijalangan dope. Iya. Horas ma pardalan-dalan, mangomo partiga-tiga. Horas ma, horas ma tulang. Iya, horas, horas. Iya. Aduh, sidung manjalangon. Jadi, boi ma hita mangarade hasuhuton, di na manomu-nomu, adong dope gokhonta na so sahat dope. Tauduti ma di panggoraon. STM marga nangkin nga masuk nangkin STM Tuan Somanimpil. Jadi, ala hubereng hami dison, natua-tua ni huta ma. Natua-tua ni huta, hombar balok, STM, dohot ale-ale. Rap masuk ma hamu raja nami. Iya, iya. Natua-tua ni huta. Natua-tua ni huta. Molo tung adong pe angka na lobi hurang di angka pelayanan dohot di angka ulaon gogo di hita na mardongan sahuta. Hami sian dongan sahuta mandok songon hata ni natua-tua, gala-gala sitelluk inna telluk mardagul-dagul. Molo tung adong pe angka na humurang di hita angka na mardongan sahuta di ulaonta di bagasan sadari on, sai Debata Jahowa ma na mangapul-apul. Ma, dohot di STM, di hamuna halak inanta Ompu Sisopi boru Manurung. Ro do, adong do anggaran dohot angka tumpak pangurupion sian hita na mardongan sahuta. Hita pandalona molo songon i pe annon na boi tarpasahat tumpak pangurupion dohot anggaran STM na adong di hutanta on. Songon hata ni natua-tua, ndada ala ni otikna inna umbahen na tinadingkon, ndada ala ni godangna umbahen na niaha. Otik sipir ni tondi, godang sibutong-butong. Molo songon i pe na boi tarpasahat di hita na mardongan sahuta marhite-hite STM-ta, asa titi ma na tinopa, golang-golang pangarahutna. Songon i pe na boi tarpatupa hita marhite-hite STM tumpak pangurupion di parsarimatua on ni damang naung jumolo marujung ngolu on, Debata Jahowa ma na manggohi pasu-pasuna. I ma tutu, songon i ma nang dohot hata ni ale-ale. Manuk ni pialang inna, hotek-hotek laho marpira, sirang marale-ale, lobian do matean ina. Jongjong do hami dison saluhutna, natua-tua ni huta, hombar balok, dohot pengurus STM nang ale-ale dohot pemerintah setempat, mandokkon turut berdukacita di ulaonta di bagasan sadari on. Jadi taringot tu STM, molo tung pe annon dung singkop ulaonta tapataruhon tu paradianan parsatongkinan i, adong transaksi di tumpak pangurupion, las ma rohamuna, ndang ala ni kelalaian, memang itulah dulu yang terjadi nang ya. Oke, mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang di hita saluhutna. Songon i ma hata sian hami, natua-tua ni huta, hombar balok, ale-ale, STM, dohot pemerintah setempat, sidok boti ma hami. Mauliate ma di raja ni dongan sahuta nami. Balga hian situtu roha nami, las ni roha nami mamereng di angka panggabeanmuna dohot di gogomuna na dilehon hamu mangurupi jala mangadopi gokhon joujou nami. Raja ni huta, STM, pemerintah setempat, dohot hombar balok, nang songon i ale-ale. Tung mansai las roha nami. Gabe dapot do di hami, gabe apul-apul na balga i di hasadaon ni rohamuna na mangurupi hami, dohot manungkol-nungkoli hami, dohot mangalehon na saroha dohot pingkiran gogomuna laho paturiturihon ulaonta on sian na mamungka sahat ro di mangujungi annon taruhononta amanta satonga pasahatonami. Tongtong unang lupa hamu rajanami mamboan di tangiang dohot mangurupi hami. Molo tung na hurang pe hami di pancakkonnami di haroromu rajanami, marsiaminaminan ma hita, marsituntun ma hita, marsianjuan hita rajanami. Jala las dison ma annon hujalang hami hamu dongan sahutanami. Ala nangkining tasepakati na bodari dohot raja ni hulahulanta, nunga hupasingkop hami tu nasida. Jadi holan hamu dongan sahuta ma na so huadopi hami dope. Dohot di sude di pemerintah setempat, nang sude di aleale, nang sude huta Hombar Palo. Rajanami, marsomba sampulu jarijari, pasampulu simanjujung. Ndang adong na sempurna hami hasuhuton manjangkon haroromu, pasahathon angka mangido gogo hami tu hamu. Alai tongtong do diurupi hamu hami, tongtong do diajari hamu, dipaingothon hamu hami, asa unang mangalangka hami tu angka na dao sian hita paradaton na mardongan sahuta. Alai tung songon i pe di haroronami manang hata mauliatenami na boi tarpasahat hami rajanami, raja ni huta saluhutna na hutuk so huari hami. Marpanganju ma hamu asa dohononnami antong galahgalah sitellutelluk mardamudamul. Molo tung adong pe manang na adong hahurangannami maradophon hamu dongan sahuta, STM, pemerintah setempat nang aleale, Tuhanta ma na manggohi apulapula. Rajanami, raja ni huta, tung songon on pe hamauliate ni rohanami, las ma rohamuna rajanami. On pe borhat ma hita laho pasahathon mauliate ni rohanta tu dongan sahutanta. Jelas, jelas. Jala baen ma di hamu parmusiknami di na manjalang. Manjalang ma hami, manomba ma hami tu raja ni dongan sahutanami dohot pemerintah setempat dohot alealenami. Baen ma gondang na. Sijulejule bumbu. Masuk ma hamu, amang inang sijulejule bumbu. Waktu dan tempat kami persilakan. Saya baru lihat tetangga, Pak. Ya. Jumlahna 31, alai adong do keterangan na di son hela, boi dijahahon. Jadi, marsogot, haduan, boi muse pas daerah kan. Jadi, on ma dipapungu hami, songon julajula bumbu, songon i ma sahat ni hata, jala ida ma di bagasan las ni roha. Mauliate. Organisasi PKB. Na tongtong manguduti hosanta, jala tongtong mangalehon gogo di hita, boi hita marhahipason sahat tu tingki on, jala boi di bagasan dame na sian Tuhanta i hita laho paborhathon i ma amanta na tahaholongi on, amanta Ompung Sopi Doli, na sian tongon sian bagas ni hurianta parsaoran na uli. Jadi di inang Ompung Sopi, ndang pola ganjang be dohonon nami inang, nga rulak-ulak hami mandok hata na denggan, hata na uli, hata paingothon eda, asa margogo jala asa togu haporseaonmu di na mangadopi angka na masa on di tonga-tonga ni keluargamuna. Alani sian hurianta mandokkon inang, atas nama hurianta turut berdukacita, jala lam margogo ma hamu, jala togu ma haporseaonmuna, martamba-tamba ma di hamu angka rejeki, nang lumobi hahipason di inang Ompung Sopi. Ai tamba hipas ma inang di pudian ni amanta on, jala angka holong ma sahit sian pamatangmu ate inang Ompung Sopi. Songon ma kehadiran ni sian hurianta. Jadi nang songon i di hamu keluarga ni Siregar Ompung Sopi dohot Sitorus, Bapak Dean, songon ma jongjong hami songon sian hurianta, molo tung songon pe di hamu kehadiran nami, unang adong marpangkurangi. Ya, songon i ma inang, Mas Abi. Ya, songon i ma inang, Ompu Sopi Boru. Dohot di keluarga ni Siregar. Ini do Siregar ni. Oh, ya. Sitorus. Ya. Jadi di haroro ni hurianta nuaeng, ndang adong dope pasahat hami dison tarsongon tu angka sosial huria da. Ya, biar ma. Alai di ari Minggu ma hami ro tuson. Ya, ya. Tapatupa do annon pandurungon tu jolo, tu angka ruasta na marujung ngolu, las isi ma na dipasahat hami, dohot angka sosial huria, tu na tolu keluarga te. Mauliate. Jadi las ma rohamu disi, barat do roha nami, di ari Minggu, memang torop bulan di hamu tu angka parserahanmuna te. Asa rap hita dison, annon marpungu muse. Jadi nga ganjang be angka hata na uli, hata na denggan, hata poda, soso-soso, dijalo hamuna. Marhite angka ulaonta sahat tu tingki on. Parhoratonta ma amanta na tahaholongi on, tu inganan parsatongkinan i. Na pasti, sai Tuhanta ma na mangalehon penghiburan tu hamuna. Asa sada ma rohamuna. Hamu angka na marhulahula boru, angka na martutur, na martondong, paborhathon ni on lae. Ya, angka na tujuan on, ya, angka na sudah rongkap dohot angka tubuan anak, ya, angka na tubuan anak, tubuan boru do, ya, angka na tubuan boru. Asa dapot nami do angka silas ni roha tu angka naeng ro i, amang. Alani ma songon sadia pe, ma songon dia pe roha nami, nami ro manang hamu. Sampulu jari-jari pa sampulu sada unduk ni simanjujung. Unang bereng hamu na di haroro nami, molo tu kontangan i pe si sampulu jari-jari, raja nami. Dohot di hamu angka inang pangula ni huria nami na boi huharoro hami. Ba na i jala las ma roha, tarsongon i ma. Dohonon nami di na tujuan tintin nami ma pahodong las ni roha. Tung songon dia pe na somba ni uhum nami laos dison pasahat hami angka adat na hombar di hita na marhuria di tangga, las ma rohamu di tamba Tuhanta ma singkat ni dohot ari na naeng ro. Jadi on pe annon pande nami, didorakhon ma ate ma. Roha i marsomba las ma langsung ma roha ate songon i ma. Baen ma gondang somba i. Na dikasih-kasih ma baen. Langsung, langsung ma roha ate. Langsung to. Iya. Dua, dua. Metodis dohot Metodis. Haleluya. Di huta Betlehem i. Haleluya. Daging hata i. Haleluya. Di huta Betlehem i. Haleluya. tu Amanta Debata. Anggiat di na tinanggilhon ni nasida i ma lengkon Ompu si Copi. Na hamuna saluhutna, hami mandok hata do tu hamuna saluhutna. Alai tarlumobi ma tu dongannami Sarekanjuang, i ma keluarganami Noel Hutapea. Pos do rohanami di ho sebagai keanggotaanmu. Na mangido hami tu ho, ketua, asa anggiat marsada hita di na mangulahon Rekanjuang Pemuda Batik Bersatu on. Molo adong pe kegiatan-kegiatan di Teluk Mangkudu manang na di huta on, hami marpangidoan tetap harus menghadiri acara yang ada di huta on. Molo tung pe di na laho marmanda-manda, adong do soripadamu, i ma boru Siahaan. Jala pos do rohangku, tohonohononmu do tu boru Siahaan. Asa anggiat marlaku on di hita, ndang boi martopak Sabariba tangan anggo ndang dohot ho. Jadi au sebagai Kabid Humas na adong di Teluk Mangkudu, pos do rohangku, jangan kita sebagai ikut-ikutan sebagai keanggotaan, tapi tidak mengerespon sebagai anggota. Jala pos do rohangku, di joloan ni ari on, di partuat ni na sarimatua ni simatuam on, i ma lae on. Bereng hita saluhutna Rekanjuang na adong di Sungai Buloh, sada do. Berarti pos do rohangku di ho, anaha, ingkon ingotonmu do ho sebagai kegiatan-kegiatan na adong di Teluk Mangkudu. Karena on na mangarespon ho, manggarisponisi, alai asa mangantusi ho apa artinya sebagai organisasi itu. Dah, oke? Jadi santabi, nang pe so boi dison naeng dibereng ho naeng songon ketua atau bapak sekjen atau bapak bendahara, ha? Mengetahuilah suasana Natal. So tung gabe adong pangkurangina, molo adong angka sogot di angka ulaonta di ari marsogot di Pemuda Batak Bersatu. Mari kita persatukan kekuatan Pemuda Batak Bersatu yang ada di Teluk Mangkudu ini. Jadi pos do rohangku, dison adong hupapungu hami, ipapungu, tapapungu sian menurut anggaranta do. Asa dohonon songon hata ni na matua, atik ma tinopa, hodong ma langguna. Songon i pe na boi hupatupa hami sian hita saluhutna Pemuda Batak Bersatu Teluk Mangkudu. Tuhanta Debata ma na manggohi pasupasu. Pinasa ma tu amanta si Girsang. Ya, sebelum hami pasahathon anggaran dasar nami, Pemuda Batak Bersatu! Satu rasa, satu jiwa. NKRI! Harga mati. Horas! Horas! Mejuah-juah! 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 Ya, pasahat ma. Jadi parmusik nami, hami secara khusus sian Rekanjuang naeng ro ma hami manjalang dongan nami, tarlumobi keluarga besar pemuda on, ala amanta, ala lae nami, Ompu si Sopi on. Baen ma laguna na hombar tusi. Bangsa yang toleransi, satu rasa dan satu jiwa, dengan pedoman yang kuat, itulah Pancasila. Pemuda Batak Bersatu, satu tekad, satu tujuan, bersatu membangun persatuan, bangsa dan negara kita. Bangkitlah dan majulah, junjunglah tinggi perdamaian, satukanlah kekuatan Pemuda Batak Bersatu. Bangkitlah dan majulah, junjunglah tinggi perdamaian, satukanlah kekuatan Pemuda Batak Bersatu. Demi untuk melakukan visi misi ni punguan atau organisasi PBB laho mengunjungi atau pasahathon sosial tu angka na marsak roha. Sai anggiat ma di angka pambahenanmuna i dibalos Tuhanta ma i di hamu, memajukan organisasi dohot memajukan ormas ni Batak na adong di dunia on, dohot memajukan visi misi di dalam melakukan sosial yang baik untuk kita lakukan demi memperjuangkan bangso Batak. Sai anggiat ma menjadi ormas yang terpanggil demi melakukan sosial yang baik untuk maju ke depan sampai kita masih hidup, kesempatan diberikan Tuhan. Semoga panjang umur, dapat rezeki, sehat dan kuat, dan tetap bersatu hidup PBB. Jadi mauliate godang ma di pambahenanmuna ma. Songon i ma hata huasi nami di haroromuna dan turut berduka cita PBB na adong di Teluk Mengkudu on. Hami pe ro ma hami mandapothon hamu, tung songon dia pe annon. Andor so hujalo hami, andor so pasahat hami hata mauliate nami. Namun pambahenanmuna i amang PBB, dohonon nami ma songon hata ni natuatua, asa sinuan ma, binuat ma timbaho, binambe tu salsalean. Sude angka pambahenan na uli na denggan i dohot marhite angka holongmuna dipasahat hamu tu hami, Tuhanta ma na mangalean i, sikap ni na mangalean. Jadi on pe ro ma hami laho mandapothon hamu, tung songon dia pe di haroro nami mandapothon hamu, las ma rohamu raja nami, sidok boti ma hami. Gabe. Hita di hamu parmusik nami, baen ma gondang na boi sitortoron nami laho mandapothon ormas PBB. Bangsa yang toleransi, satu rasa dan satu jiwa. Dengan pedoman yang kuat, itulah Pancasila. Kita Batak bersatu, satu kata, satu tujuan. Bersatu membangun persatuan, bangsa dan negara kita. Bangkitlah dan majulah, dukunglah untuk perdamaian. Satukanlah kekuatan, pemuda Batak bersatu. Bangkitlah dan majulah, dukunglah untuk perdamaian. Satukanlah kekuatan, pemuda Batak bersatu. I ma ende pasahat sian hami, sian tulang dohot sian hulahula. Songon i ma na tu hamu angka laengku, songon i ma angka berengku dohot angka pahompu. Songon i ma tu hamu angka na mardongan tubu. Di bagasan sada dongan ni partuaon ni i ma laengkon, i ma na sarimatua on, nunga denggan ulaon i hubereng hami. Sudena angka pasupasu na pinasahat ni angka na sahulahula, Angka na marroha-roha tu hamuna. Tong ampu hamu ma tong hot martonga ni jabu. Hata ni raja dongan na tubu donganonku, sogot ma tong manat panjai raja di bungkulan ni jabu. Sude hata ni raja, angka pasu-pasu ni raja, ampu hamu ma tong hot martonga ni jabu. Asa tutu na dur tio-tio dokkon lote. Di hata pasu gabe na pinasa nasa raja. Saunang ma ula, saunang ma solu. Sahat ma solu ma tu punguan Tigaras. Nunga sahat ulaon di bangsa ni parsarimatua ni laengkon. Sahat ma hita gabe, sahat ma hita horas. Tu hamuna amangboru nami, ampu hamu ma na uli, ampu hamu ma na denggan. Songon i ma. Ampu di rumah sotik, asa ada hita tu nami on. Raja nami, asa anggiat tong nangkok pasu-pasu, nangkok tong pansamotan di hami sidua. I ma na tininggalhon ni damang on. Tarlumobi di angka pomparanna, tarlumobi di pahompuna, nang hami raja ni pamoruonna na tininggalhon ni laengkon. Tulang, raja nami na bolon, hami marpangidoan tu hamuna. Di paninggalhon ni hulahulangkon tu inang baongkon. Asa anggiat martangiang na gomos hamu tu inang baong on. Asa boi nangkok marsogot. Gabe tamba ma tong goarna marsogot, i ma goarna saur matua. Jala na pos do rohangku di hamuna tulangku, Ompung Doli raja nami. Asa dohonon ma songon hata ni na matua. Asa turtu ma inna duhur, tio-tio ma inna lote. Hata pasu-pasu na pinasahatmuna sian mulai nangkin. Ampuon nami ma i martonga ni jabu. Ima tutu. Naung jumadi 17 ma, jumadi 18. Hata gabe, hata pasu na pinasahatmuna. Ampuon nami ma i martonga ni jabu. Songon i ma do sian hami raja ni pargellengonmuna, tulang Ompung Doli. Pinasahat ma tu hamuna hulahula nami. Gabe. Di bagasan gogo, di bagasan apul-apul sian Tuhan i. Marhite tangiangmuna di tulang, marhite tangiangmuna di ompung. Boi tarjalo hami sude angka pasupasu ni Tuhan. Mauliate ma di amanta raja, inanta soripada. Raja ni dongan sahuta, Sarikat, Hombar Balok, boru, bere, dohot na mardongan tubu. Tarlumobi di parngoluon di sangap ni hulahula saluhutna. Di naung tajalo pasupasu ni Tuhanta. Taruli gogo hamu, taruli pambahenan, patureturehon ulaonta di parsarimatuaon ni Ompu Sopi, amanami on, sahat di bagas on. Sai anggiat ma nang di tangiang nami, raja nami, ditamba ma di hamu gogo dohot ganjang ni umur, hahipason. Asa marhitehite di angka ulaon na pe di tu joloan ni ari on, boi hita sada marsiurupan, sada rohanta marsihaholongan. I ma hata nami tu hamu raja ni dongan sahuta dohot Sarikat, dohot di angka na marholong ni roha dongan sahuta nami, dohot di dongan tubu, boru, bere. Tarlumobi ma di hamu tulang nami Manurung, simatua nami Manurung, saluhutna hulahula nami saginjang sahat tu toru. Gabe. Raja nami, raja bolon, nunga marnaloja hamu hubereng hami. Paihutihut ulaon saur matua di hami pargellengonmuna, marmemehon, mamodai, bahkan ba mangihut manangiangkon dohot marhitehite pambahenanmuna i, tulang. Anggiat ma di angka tangiangmuna i dijangkon Tuhanta, dipagogohon i tu hami pargellengonmuna nang tu hamu raja ni hulahula nami. Asa dapot tu joloan ni ari on di hita na marhulahula boru, tongtong saurdot, saulaon, salas ni roha di angka ulaon ni pasupasu ni Tuhanta. Mauliate godang ma di tulang nami dohot di ompung nami pe. Songon di angka meme di pambahenanmuna, naung binahenmuna marhitehite sipir ni tondi dohot eme na marlundu. Asa pir ma pongki bahul panjaloan, pir ma tondi nami saluhutna di beremu pinomparmuna on, luju-luju ma panamotan. Eme sitambatua. Anggiat ma tutu marlundu panggabean, marlundu parhorasan di hami pinomparmuna, pargellengonmuna marga Siahaan. Asa dohonon nami songon hata ni natuatua, asa eme sitambatua ma parlinggoman ni dengke na mokmok. Amanta Debata do silehon tua, luhut ma antong hita na marhulahula boru diparorot. Songon i ma angka ulos na ganjang sitorop rambu na dibahen hamu tu hami, dalanmuna manangkok hami pinomparmuna on, beberemuna, pargellengonmuna. Anggiat ma tutu ganjang ma barita horas, ganjang ma barita gabe di pudi ni ari on. Boi hita marsiaminaminan, marsihaholongan, angka na marhulahula boru. Asa dohonon nami ma songon hata ni natuatua, asa timbahon ma binahen ma tu sale-salean. Horas ma hami pargellengamuna na manjalo, ditambai Tuhanta ma di hamu angka tulang nami, ompung nami na mangalean. Ima tutu. Asa di hata pangampuon na uli, pangampuon na denggan, raja nami. Asa didok natuatua, asa harbangan ma dalan tu huta, balatak tu jabu. Hata pasu, hata tangiang, hami ma na i, raja nami. Ampuon nami ma antong, hot ma i martonga ni jabu. Ima tutu. Asa hunti ma i di simanjujung nami. Peak ma i di abara nami, abing ma i di abingan nami. Asa dohonon ni natuatua, turtu, turtu inna duhur, tio, tio inna lote. Hata pasu dohot tangiang dohot meme na muna i, raja nami. Sai unang ma muba, sai unang ma mose. Ima tutu. Asa sahat ma solu, toho ma terang ni bulan. Nunga sahat ulaon adat di habatahon, tarlumobi pambahenanmuna tulang ompung tu hami pargellengonmuna di parsaurmatuaon ni beberemuna Ompu Sopi on. Leleng ma antong hita mangolu jala horas-horas. Hot ma dipasupasu Tuhan. Songon i ma hata pangampuon na uli, raja nami, songon i ma hata mauliate nami. Horas ma jala gabe. Horas ma, horas ma. On pe pasahat hami ma. Udah. Oke lah. Jadi, adong sasahat pangula ni huria, sisi orang bawa nangkin i anggaran STM, pasahaton nami ate, nang ate. Na mangolu ingkon mate asa tung denggan muse. Daging on do gabe bangke jala ingkon do malangke. Asa sogot bangkit i tu hasangapon na i. Asa sogot bangkit i tu hasangapon na i. Marhitehite goar ni Debata Ama, Anak dohot Tondi Parbadia. Amen. Ahu do haheheon dohot hangoluan, ninna Tuhan Jesus. Na mangolu do ganup na porsea di Ahu, atik pe mate ibana. Jala ndang mate ibana ro di salelenglelengna. Martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata, Amanami na di banua ginjang, na so marmula, na so marujung do Ho. Ai na so olo suda do anggo angka taonMu. Alai lam moru jala lam suda do bohalnami di tano on. Jala hatop do hami laho salpu sian hasiangan on. Songon i nang dongannami on, naung jinumi tu ari na so ra suda i. Nunga salpu sude ngoluna di tano on. Jala nunga ditinggalhon saluhut arta na olo muruk i. Sai paingot ma hami taringot tu hasusuda ni bohalnami, asa hobas hami laho masuk tu inganan na pinarade. Jala asa unang tarsonggot hami molo ro Ho manjou hami. Sai pahot ma haporseaonnami tu Ho, asa marhiras ni roha hami maninggalhon inganan pardangolan on. Angkup ni i, apuli ma roha ni na marsak dison, i ma angka dongan ni na mate on, angka tondongna, alealena, ro di sude angka na solhot tu ibana, asa unang mandele nasida ala ni sitaonon on. Sai taitik jala togu ma rohanami on tu Ho, asa lam marlungun rohanami di inganan na sonang di lambungMu, ala ni AnakMu, Tuhan Jesus Kristus, Tuhannami. Amen. Tama natuatua on tu inganan paradianan parsatongkinan i, pasahatonta tu Debata bangkena. Tabege ma jolo hata ni Debata na mangapuli rohanta saluhutna, tarlumobi di ho inang na tininggalhon ni amang on nang angka ianakhon pomparan saluhutna. Kolosse bindu 3 ayat 4. Songon on ma na tarsurat disi. Alai ia dung gabe patar sogot Kristus, hangoluanta i, disi ma gabe patar nang hamu, raphon Ibana di bagasan hasangapon. I ma sahatna. Tongon nuaeng marsak rohamu di tongatonga ni situasi na marlas ni roha do hita nian. I ma di na marningot hatutubu ni Tuhanta Jesus Kristus di pesta Natal. Jala molo hubereng do silang ni ompung ni si Sopi on, monding di tanggal 25 Desember, tepat di hari raya besar ni hita halak Kristen, i ma peringatan kelahiran Tuhan Yesus di pesta Natal. 1 sian 100 do mungkin ate na molo monding di tanggal na songon i. Jadi, lumobi di ho inang, na marga ianakhonmu, saluhut keluarga na tininggalhon ni amang on. Memang sarimatua dope amang on ate, artina adong dope tanggung jawabna ditinggalhon. Jala mangalopik tangan do pinaering di nang bostan di jolonta. Sonari pake tu inang ma, boru Manurung do tahe, inang ompung si Sobi boru, tu ho inang tugas estafet on, manguduti tanggung jawab ni amang on, songon kepala rumah tangga. Sekaligus ibu do inang di tonga-tonga ni bagas. So tung dianggap ho inang bebani. Alai nunga dipasahat amang na jumolo on ulaon i tu inang. Tuhu ma inang, margogo ma ho, tu Debata ma pasahat ngolum, asa margogo ho mangadopi on. Nang tu angka anakkonna pe saluhutna, mari didukung mama ini, diberi tetap semangat, didengarkan apa yang dia katakan. Molo nunga karejo hamu, urupi hamu oma on, unang lupa hamu manongos na ringkot tu ibana. Sude ma tahe angka na marhahamaranggi nang mariboto tading-tadingan ni amang on. Sada ma rohamu, marsiurupan-urupan hamu, sada na asing. Patuduhon hamu ma holongmuna sama hamu nang maradophon natorasmuna. Ndang pola ganjang be dohononku, sude do hita laho mate. I do kan, ndang adong na hot di tano on. Marujung be do saluhut ngolunta, martingki, antrian. Sonari amang on ma na tapado-pado. Haduan marsogot nang hita pe taadopi do. Ai upa na tinuhor ni dosa do hamatean. Alai didok apostel Paulus ma tu hita di bagasan tingki on marhite huria Kolose. Kelak Tuhan akan membangkitkanmu dan menempatkanmu di sisi-Nya. Papataronna do holongna i dohot huasona i, dengan catatan tu ise? Tu angka na porsea di Ibana dohot na mangulahon hatana di ujung di ngolunta be di tano on. Molo monding amang on na paingothon hita do saluhutna, antong binsan dilehon Tuhan i dope ari-ari ni ngolu di hita. Mari tapadonok ma dirinta tu Tuhan i. Taulahon ma na nidokna i di bagasan hatana. Huhut taholongi ma nang donganta jolma. Tapaturi be ma angka parulaonta dohot parangenta di adopan ni Tuhan i. Nunga ro Tuhanta Jesus Kristus tu portibi on. Nunga sorang Ibana di bara ni pinahan di huta Betlehem. Jala mate di Ibana di hau pinarsilang, laho humongkop hita jolma pardosa, jala gabe jaminan di hita angka na porsea. Jadi, ndang ganjang be dohononku, sai diapuli Tuhan ma hamu saluhutna keluarga na tinadingkon ni natua-tua on. Margogo ma hamu inang, margogo ma nang saluhut angka ianakhon nang keluarga, saluhutna na marholong ni roha di amang on. Semuanya turut berduka cita, termasuk dari gereja, atas meninggalnya, berpulangnya ke hadirat Tuhan, amang ompung ni si Sobi Doli on. Tuhan ma na mamasu-masu, jala pabulus hamu ma rohamuna, asa tataruhon amang on tu inganan paradianan parsatongkinan i. Amen. Martangiang ma hita. Di Ho ma Tama hasangapon puji-pujian dohot mauliate ni rohanami. Tongon di bagasan arsak dohot hapot ni roha do hami Tuhan, di apala tingki on, di na jongjong hami saluhutna rap dohot keluarga na tininggalhon ni amanami, ompung ni si Sobi Doli, naung bostang marujung ngolu, maninggalhon tano pardamolan on, maninggalhon saluhut angka na pinarmaol, maninggalhon saluhut angka na hinaholonganna, maninggalhon angka ianakhonna, lumobi inanami na mabalu on. Tuhan, Ho ma na manatap jala na marasi roha sian habangsam na badia i. Sai patupa jala lehon gogo di inanami, ompung si Sobi boru on, manuhuk boban tanggung jawab na diampehon Ho Tuhan, laho manorushon manguduti ulaon ni amanami naung sumolo marujung on, gabe natoras, ibu sekaligus Tuhan, penanggung jawab di tonga-tonga ni keluarga on pasca panadingkon ni amanami on. Na pos situtu do rohanami dipargogoi ho inanami on. Ndang diloas ho sahalak ni inanami on mangulahon saluhutna i. Jala huingot hami do hatami. Dapotan pasupasu jala tua do angka ina na mabalu molo marsihohot di lomo ni roham. Ho ma tong na mangapuli roha ni angka anakkonna, nang angka pahompuna, saluhutna ma tu Ho, ale Tuhan, keluarga besar na pinaningkon ni amanami on. Amul-amuli ma roha nasida. Ho ma Tuhan na mangalehon gogo na sumurung na sian Ho i. Satongkin nari tahe Tuhan, boanonnami jala taruhononnami ma bangke ni amanami on tu inganan paradianan parsatongkinan i. Ho do na murasa ngolunami on, mangolu manang na mate pe hami. Antong sahat tu Ho ma bangke ni amanami na marujung on, ramoti ma orbuk ni bangkena i Tuhan. Paima di Ho muse di ari haroromi. Urasi ma hami jumolo sian angka hadosan dohot pangalaosionnami. Tarlumobi molo adong jumpang Ho Tuhan manipat sadari on na pinatupa ni bona hasuhuton ulaon adat parsarimatuan ni damang on. Sai marpanguati ma roham Tuhan. Sai Ho ma na manesa dosanami jala na papintor hami di jolom. Ingot ma hami ala ni denggan ni basam dohot godang ni asi ni roham marhitehite Anak haholongan ni rohami, Jesus Kristus Tuhan Sipangolu hami. Amin. Marende ma hita. Manasa Siahaan manang Ompung Sisopi Doli. Sai diramoti Tuhan Debata ma ho, laho ruar dohot laho bongot, olat ni on ro di saleleng ni lelengna. Amin. Tatutup ma mata on, asa taboan tanda. Marende hita. Yesus Allah. Na martua i, na maradi. niulamu di hajolmaon, jala na mangihut Ho tu surgo. Na niulamu di hajolmaon, jala na mangihut Ho tu surgo. Martangiang ma hita. Ale Tuhan Jesus Sipangolu hami, tu tanganmu pasahatonnami nuaeng dongannami natuatua on. Jumolo hudok hami mauliate tu Ho, marningot sude denggan ni basam, angka na pinatongonmu tu dongannami on tagan di ngoluna. Tu asi ni roham ma hupasahat hami ibana. Ramoti, podai, togutogu ma hami be, ro di sisolhotna, asa lam sada rohanami mangihuthon Ho, Sipangolu jala Siongkop hami. Anggiat lam mangolu hami di bagasan haporseaon dohot pangkirimon na sintong, mangasahon pangkophopmu na badia i na humongkop hami. Hatam na sintong i ro di bagabagam na so olo muba i ma patoktokhon dohot mangaramoti daging dohot tondinami tu hangoluan na saleleng ni lelengna, naung pinaradem di hami di banua ginjang i. Amen. Ale Mangasa Siahaan manang Ompung si Topi Doli. Sian tano do parmulaan ni dagingmu, ingkon mulak i jolo gabe tano. Alai Tuhan Debata na manompa ho dohot Tuhan Jesus Kristus na mangkophop ho, dohot Tondi Parbadia na manjou huriana i tu hangoluan na so ra suda, i ma mangaramoti ho, paima ro ari parpudi, ari haheheon na balga i. Amen. Di na ro tingkina, begeon ni saluhut halak na di tanoman i ma soarana. Dung i ruar be ma angka sibahen na denggan, hehe tu hangoluan. Alai angka siula na jahat, hehe tu uhum. Marende ma hita, hehe do muse. Rap ma hita mangido di tangiang hatopanta i, Ale Amanami. Ale Amanami na di ginjang, sai pinarbadia ma goarmu, sai ro ma harajaonmu, sai saut ma lomo ni roham di banua songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on uluan sadari. Sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Ai Ho do harajaon dohot hagogoon ro di hasangapon sadari on. Asi ni roha ni Tuhan Jesus Kristus, dohot holong ni roha ni Debata Ama, dohot parsaoran. Amen. Dilehon ma tingki tu hamu saluhut keluarga dohot na marholong ni roha manjalo tano, tanoman manang Ya, masuk, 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 masuk. Sai masipaidaan do na porsea i, sahat be langkana tu hasonangan i, tu hasonangan i. Sai masipaidaan. Le, le, le. Setuju, le. Tadi ma tu keluarga besar marga Siahaan, mandok hata, tung adong na dohononmuna tu situan na torop. Ini aja, sini.